Vam koj tseeb mus lub vam koj hais xwb kom tab tsis txeej. Tsaus ntuj txog hmo no thiaj txheeb li zog koj los zaum rau nws laus lub rooj nws txwv keeb li, txhua yog lawm koj txhua tshaj. Tsaus ntuj txog hmo no thiaj txheeb zog koj los zaum rau nws lub rooj mus kab phaj. Xwm Looj ces yuav zog koj tuaj tooj, Looj Lis yuav zog koj tuaj ntses, muaj noob yuav vam koj tseeb mus lub vam koj hais xwb kom tab tsis txeej ntuj tsis ntais no lauj. Kuv xav tias peb tseem tshuav peb leeg thiab no, peb ho khav ncaj qho li yooj yim xwb, mus yav tom ntej no xwb no. Ces ua li lus ces kuj yuav muaj tham li no yom, rau neb ob tug laj leej nkawm kab xwb. Tsaus ntuj li zus txog no, neb rub kuv los zaum li ntsoov rau lawm nws laus lub rooj kab phaj. Neb faj saib seem saib na hais tias kuv yog tus tseeb tshaj na, yog ib pliag kuv tsa ncauj mus txheeb tsis muaj pes tsawg los tsawg lus mus txhim, tsis muaj pes tsawg zaj, muaj tus txib nta das tuaj tom taj luag hais tias luag yog tus tseeb kuv yog tus daj, kuv yuav ntxuav tawm mus nce tsag, kuv yuav tsis nrog neb tav neb laj na. Luag tias ib me ntsis yog tias tseem muaj ib tug luag tias nrhe li qhov tuaj tom txuas tias tus txheeb ua no los koj txhob txhawj, wb mam cug kws li tua es kuv pub koj tau kev txaj muag na. Koj txiv cuab tsav na, koj txheeb koj tug tag, txog kuv zeeg kuv yuav txheeb kuv tug es koj ua siab ntub ntev no mog. Phauj, txog kuv zeeg lawm kuv yuav rag nyuj rag nees, ib pliag txog koj zeeg koj mam li rag nyuj rag nees es koj ua siab ntub ntev na mog. Koj yuav xeem yawm txwj laug nyob li hmo no, hlob los yog koj hlob, hauv toj los yog koj nyob, laus los yog koj laus, hauv pes los yog koj zaum. Koj mloog seb yog ib pliag kuv txheeb tsis txhij tsis txaus los txog ntawm koj, koj mam li muab txheeb kom txhij kom txaus na. Tom ntej los twb tsis pom, tom qab los twb tsis paub. Kuv muab txheeb tau nto tau dhau lawm los koj mam li pab mus tseem mus nrog thau thiab na mog. Txiv Thwv, ua li hais txog kuv zeeg kuv yuav txheeb kuv tug, ib pliag txog koj zeeg koj mam li txheeb koj tug, koj ua siab ntub ntev thiab na mog. Ces ua li yog, ua ntej no lus yuav muab hais tham li no rau neb ob tug laj leej nkawm kab xwb yog. Tsaus ntuj li zus txog hmo no, neb rub kuv los zaum li ntsoov rau lawm nws laus lub rooj siab. Neb yuav kom kuv tuaj txheeb lawm nws laus txoj kev iab rau nws laus coj mus thawj thiab. Ua li no ne, kuv kuj xav paub hais tias kuv tuaj ne, kuv yog lawm cwj qhaub los yog cwj tsiag. Neb ho tham kom meej rau kuv thiab, kuv nplooj siab thiaj li kaj, kuv nplooj ntsis thiaj li kiab, kuv thiaj li zoo mus rag nyuj rau kev neej saib, thiaj li zoo mus rag nees rau kev tsav ntses, neb ho qhia rau kuv thiab yom. Yog yuav hais tej laus hais ces tej laus hais tias cwj qhaub thiaj muaj zog, cwj qhaub thiaj yog uas koj thiaj yog cwj qhaub no, tab sis peb tej teb chaws no ces yuav muaj hais koj tias muaj cwj qhaub xwb tsis muaj cwj tsiag los yuav tsis txhais na. Yuav tsum yog muaj cwj qhaub cwj tsiag thiab xwb los koj ntsia thiaj txhais tau tias yog cwj qhaub los yog koj cwj tsiag. Tos rau thiab no. No tus laj leej nkawm kav xwm ne, neb hais li cas ces kuv nyaj tias txiv dab laug yuav yuav li neb hais na, ces kuv tsuas ncaj nraim mus ntawm tom ntej xwb na mog. Ua li yom, kuv los kuj xav noog hais tias kuv tus nkauj tus muam ne, nws ho qaij qau lwm yeeb tuaj rau nram tiaj. Kuv kuj xav paub ne, ua li ne leej twg thiaj li yog tus khaws tau nws lawm nws txoj av siv ceeb coj los khaws cia. Nws qaij qau li yeeb tuaj tau tim toj, kuv xav paub lawm leej twg thiaj li yog tus khaws tau lawm nws txoj siv ceeb coj los coj, nej qhia kom meej tham kom tseeb rau kuv, kuv thiaj li pom qab yuav txheej thiab no mog. Ua li kuj xav nug nej ob tug laj leej nkawm kav xwm ib zaug ntxiv thiab na. Ua li kuv xav kom neb tham kom meej hais kom tseeb thiab kuv nyaj cawm txiv dab laug kuv thiaj li yuav mam lub xwb na. Nej tham tsis meej tsis tseeb ces ua li hais kuv nyaj cawm txiv dab laug yuav meej tsis txaj muag zaum saum lub me rooj no thiab. Ua li no yom, tej zaum xyov tias wb tua wb hneev puas yuav raug koj daim thiaj, tab sis mas hais rau koj hais tias koj tus me nkauj muam luag tias nws xu nws kev toj kev taug los ces luag tias nws txoj sia ces nws cov tub cov nyab cov pom ntag nws na, thiaj meej rau koj. Ua li, neb ob tug laj leej nkawm kav xwm na tias yog cov tub cov nyab, ua li hais ces kuv yuav yuav li neb hais na. Kuv ces yuav caij nais mus lawm yav txog ntej xwb. Ua li lauj, cuaj yog kaj kaum yog kev mas. Ces lus ces yuav muab hais tham li no rau neb ob tug laj leej nkawm kav xwm. Nyob li peb caug xyoo yav nram ntej ub kuv tus yawm yij, nws yeej xuas kev toj kev taug los lawm tiag, tiam sis nyob li luag tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias ua ntej ces tau ntses lawv qab ces tau nab. Nyob li hnub no kuv tuaj zaum li ntsoov rau lawm kuv tus nkauj tus muam lub rooj kab phaj. Kuv muab saib lawm kuv tus nkauj tus muam nws yeej muaj txhij muaj txhua lawm tiag. Ua li ne kuv kuj xav paub hais tias yav nram ntej nram ntxov ub kuv tus yawm yij nws qaij qau li yeev los mus ne, kuv tus nkauj tus muam nws muab puas tau dab tsi rau kuv tus yawm yij coj mus tiv luaj tiv av roos laj roos tshav los tsis tau. Yog hais tias yav nram ntej nram ntxov ub kuv tus nkauj tus muam nws ho muab tsis tau dab tsi los neb tham kom meej hais kom tseeb na. Nyob li hnub no txiv muaj txiv kwv txiv tij niam muaj niam neej niam tsav tuaj zaum li ntsoov rau ntawm lub rooj no, es neb tham kom meej hais kom tseeb, yog tsim nyog yuav mus luaj kuv yuav mus luaj na, tsim nyog yuav mus thau kuv yuav mus thau kom koob los zaj xov los tau na mog. Zoo los kawg koj me nyuam cawm txiv dab laug, luag tias koj txheeb txog lawm yuav muab tham ntawm rau koj. Luag tias peb caug niaj rov nram ub peb caug xyoo rov nram ntxov, koj tus me yawm yij nws xuas kev toj kev taug lawm los koj tus me nkauj muam luag tias nws yeej npaj tau txhij tau txhua, me tsiaj luag tuag tsaug ua luag lwj luag tias txhua nrho rau koj tus yawm yij. Yog li hnub no koj tus nkauj tus muam txog nws lub caij lub nyoog los yog no nws yeej cuaj pluag sib lam pluag sib nte hais rau koj me nyuam cawm txiv dab laug koj mam lub xeeb no. Ua li ne kuv me nyuam cawm txiv dab laug kuv los kuj tsav tsav kuv tus nkauj tus muam ne, nws ho lawv qab nws ho tau ntses ne, yog hais tias nws ho tau tshaj lawm los peb ho pab mus muab tshem thiab kom nws ho tau txhij tau txhua, los sis tsiaj qab nkuaj tsoom qab phaj cuaj pluag sib luag yim pluag sib ncaig, kuv thiaj li yuav mam lub xeeb thiab no mog. Zoo los kawg koj me nyuam cawm txiv dab laug lus muab tham rau koj na. Peb yuav tham qhov tseeb luag tias peb caug niaj rov nram ub peb caug xyoo luag tias rov nram ntxov koj tus yawm yij los lawm ces luag tej laus mas luag piv txoj lus tias ua ntej ces yuav tau ntses lauj, tab sis yog muab hais tiag tiag luag tias lub niaj tsis xws niaj xyoo tsis xws xyoo peb caug xyoo rov nram qab no peb tuaj nyob ua lub neej huaj vam xwm xub ntab noo xub mus ces koj tus me nkauj muam no nws txawm lawv qab los nws yeej cuaj pluag sib luag, koj tus yawm yij ua ntej los cuaj pluag sib luag yeej tsis muaj ib tug tau nab ib tug tau ntses li no na, hais rau koj yeej mam lub xeeb. Ua li ces ua tsaug neb ob tug laj leej nkawm kav xwm, neb ob tug thiaj li yog ob tug tuaj ntoj nws dab tu nws qhua, neb hais tias tseeb ces kuv tias tseeb xwb na mog. Es yog tias kaj ntug rov tag kis ne, peb muab lawm kuv tus nkauj tus muam coj mus nyab maij rov tag nrho. Es kuv hnov tias qhua zej qhua zos luag cav hais tias kuv tus nkauj tus muam nws yeej tsis tau txhij tau txhua. Kuv hnov tuaj rau nruab roob ces cua tshoob, kuv hnov tuaj rau nruab hav, kuv yuav loj zog npab tuav tau tes, kuv yuav nrog neb yuav ib txoj cai na mog. Ua li no na, koj me nyuam cawm txiv yaj laug lus muab tham rau koj, koj yeej mam mas lub xeeb kuj siv kaj ntug tag kis. Yog muab koj tus me nkauj muam coj mus nyaib maij tag qab zej hais nroo nrooj hauv zos nroo deb hais tias wb daj qab pem txwv koj xwb no los hais koj yeej meem txuav tau nce tsag wb mam li ua txiv neej lees yuam rau koj tsag na. Ces tej zaum kuv nyuam cawm txiv dab laug ces noob ces yuav tsis muaj tsev lawm na. Ces yuav vam kom nej ob tug laj lim nkawm kab xwb coj lawm peb ib tsoom neej tsoom tsav los yog peb tsoom txwj laug neeg uas zov saum lub me rooj no los pais kuv lub me kua tsib lawm xwb no mog. Yog koj me nyuam cawm txiv dab laug luag tias hlob koj hlob, yog tias koj tsis rov qab pem txwv los wb mloog mloog lus thiab tiag. Tsis rov qab pem txwv neb li os, kuv xav tias peb ces peb los pais lub me kua tsib no yuav tso neb qab theej tau nej xwb no mog. Ua li.